Hnub no yog hnub xiab 13 lawm, neeg twb yuav lawb qaib. Xyoo no yog xyoo 2004. Nej yuav pom Kum Xyooj thiab Maiv Suav Yaj lawv sib lwv kwv txhiaj rau peb xyoo 2004 no seb lom zem li cas. Maiv Suav Yaj nyob Nyab Laj teb tuaj, Kum Xyooj nyob teb chaws Nplog. Kum Xyooj yog ib tug txawj kwv txhiaj tshaj plaws. Nyob teb chaws Nplog txhua tus yeej lwv tsis yeej li lawm. Yog li no, Maiv Suav kuj yog ib tug txawj teb chaws Viaj Nam teb chaws Nyab Laj tuaj, zaum no thiaj li yuav muab Kum Xyooj coj los mus lwv nrog Maiv Suav Yaj seb nej saib tom ntej no seb puas lom zem thiab zoo li cas na. Niam hluas Suav, hnub no hnov tias Kum Xyooj tuaj tom lub ntas tuaj no, txawj kwv txhiaj no ib mus kom pob seb thiaj mus kom tuaj ces mus kwv txhiaj hnub no. Koj yeej saib koj mus tsev. Hnov tias Kum Xyooj tuaj na, Kum Xyooj tuaj los? Tuaj tau peb hnub ntawd kuv los twb tuaj tau peb hnub no thiab ho yuav mus tsev thiab ces tsis ua cas wb mus pom ib lub pob los tau ib tsam ces tag kis ces kuv ho yuav rov qab mus rau sab av Nyab Laj thiab ces nco nej sawv daws heev os. Yog, nyob tsev xwb os. Koj tuaj los? Yog, koj ne koj ua dab tsi os? Mus nrog lawv pov khub hnab ua si tim tshav qaib ces tau ob hnub no yog lawm. Muaj tus txawj kwv txhiaj thiab na. Tuaj ib tug hluas nkauj Hmoob Nyab Laj nyob nram Nyab Laj teb hu ua Maiv Suav Yaj no. Txawj tiag tiag yog. Yog kuv tseem hnov tus ntawd tiag es kuv saib tias hnub no kuv Hmoob Yaj twb txawj kawg ntag, hais tau ob hnub no muab kam kam kuv kub npub tas li ces kuv thiaj tias cas tsis pom koj tuaj no ces kuv thiaj mloog me nyuam yaus no tias koj nyob tsev ces coj koj mus nrog rau kuv saib saib koj puas yuav yeej los tsis yeej no. Yog koj tseem tsis yeej thiab ces poob ntsej muag zaum no ntag. Yog kuv yeej ne koj pab kom tau rau kuv yuav mas. Yog koj yeej ces seb koj puas yuav xwb, kuv yeej nyiam koj tiag. Coj koj mus sawv nrau ces tsam ntshe koj tseem nyiam kuv nyiam thiab. Nws puas phim kuv mas? Ces tsis phim li. Hais qhov tias tseem muaj los puav lus qab zej ces tuag nyoog nyoog. Tiag. Wb sim mus saib yom. Mus, muab cov no khaws cia. Tab mas koj kuv nqa mus yog ib hnub lwv zoo no yuav kawg na. Tau, tiag tiag kuv tias kom ua noj tsuag tsuag tuaj tim tshav qaib kuv yeej tsis tso nws tseg li no. Saib es, saib es tuaj. Yuav tsum kuv kom haib kawm na. Mus, nws tseem yeej no pab tsis tau kuv yuav na. Kum Xyooj Tooj Choj Vaj lawv tab tom tuaj mus nrhiav Maiv Suav Yaj hais kwv txhiaj ntawd na. Suav, kuv nrog koj hais tau peb hnub no tsis yeej koj li, tshuav kuv tus tij laug. Hnub no kuv coj kuv tus tij laug tuaj txog lawm. Neb yeej meem hais peb mloog seb yog koj swb no ces koj los nrog peb nyob, yog nws swb no ces nws nrog koj mus na. Yog kuv swb no ces kuv yuav koj, ho yog hais tias nws swb no ces cia nws yuav kuv. Tiag tiag los? Ntuj, es koj tuaj puag sab Nyab Laj teb tuaj, koj lub npe hu li cas no los? Kuv hu ua Suav na. Os, koj yog tus Suav uas lawv hais txawj txawj hais kwv txhiaj puas yog? Ho koj ne? Kuv yog, kuv lub npe hu ua Kum no na. Koj lub npe hu Kum. Koj yog xeem Hmoob tsi? Kuv yog Hmoob Xyooj. Lawv tus Kum Xyooj lawv cas yog koj los? Hais tias niag Kum Vaj lawv hais txaj txaj kwv txhiaj yuav Paj Xyooj ib zaug cas tsis niag no los mas. Tau Paj Xyooj yuav los zoo nraug npaum ne yom. Koj saib tseem yuav Paj Xyooj ces lwv lwv thawj qhab ntawd kuv tsis yeej Paj Xyooj es kuv thiaj tau yuav Paj Xyooj es zaum no kuv ntshai tsam kuv rov qab tsis yeej koj kuv tau yuav koj thiab xwb os. Ua zoo ib tsam koj tau yuav kuv ces kuv coj koj puag teb chaws sab ub sib kauj cas na. Kav liam los mas, yog kuv tsis yeej ces cia kom kuv tau tais ob zaug yuav ob zaug mas yog. Txhob sib nrauj os. Ces yog li ntawd koj mus nyob nrad pov khab nab es los koj yuav sawv koj na. Yog li ntawd nws hais rau kuv hais tias nws nrog koj hais tau ob peb hnub no nws tsis yeej, kom kuv tuaj nrog koj hais no tab sis nws mob mob siab ne, ib yam nws tiv koj cov kwv txhiaj ne. Nws mob mob siab tsam wb ho tham tej lus yau nws tsis hnov no na. Ces yog li ntawd no koj hais ua ntej yom. Koj hais ua ntej, xyoo no zoo siab ntau uas wb tau tuaj sib ntsib, kuv yuav thov kom koj hais ua ntej na. Li ntawd los yeej tau kawg mas. Saib sawv tom ntej no mas. Ub, puas tas koj twb tsis tshua nyiam kuv es. Ua cas luag tej yuav qhuav sib ntsib xwb. Ua cas nws txawm tsis yuav chim os los sawv ntawd los. Kuv puab kuv tus nram no xwb os. Kav liam los mas yog li ntawd na. Koj xub hais mas yom. Kuv hais yog ib ntsis tias koj nyiam kuv tiag tiag kuv mam txav puab koj, koj tsis nyiam ces kuv txav zuj zus nrad xwb os. Ntuj, yog tseem ua li ntawd thiab ces tu siab li os. Hais las, hais koj tsis hais. Tos kuv tu siab los koj saib nws tsis thab kuv li, nws thab nws tus sab nrad xwb na. Yog. Hello. Nej yog ntuj teb ne txiv los tub, cas ntog tag suab neeb tuaj txog rab me teb los tsab ntuj no es tub nus suab seb los nrhiav npuag es nim nrhiav rus rhees tog ntsuag nyiam los ntsuag kub es nyuaj tshais ntua los rau nas tias es me nkaus. Ho mus ntog tag suab neeb tuaj txog rab me teb los tsab ntuj no es me nkaus Hmoob li no tau los tub es muaj ho koob los nto npe nyob mus tsis txiam ne txiv los tub, cas ntog tag suab neeb tuaj txog rab me teb los tsab ntuj ho no es me niam los ntxhais ntse nyuaj tuaj pom tag tub nus suab seb los nrhiav npuag es nrhiav rus rhees ntsuag nyiam los ntsuag kub mus los rau nas npoo es ua nkaus qas yees nyob ces kuv me niam los ntxhais no es ntog tag suab neeb tuaj txog rab teb los tsab ntuj no es kuv niam ntxhais nim pom tau los tub cib mas mos ceeb nqa tub es muaj koob mus tuaj los zoo moo na txiv los tub. Nej yog sim me nees no es tom roob los hauv pes xu dos tsis xu dej ntog tawm nuav tuaj txog es nyiam los tub ua luam no los ces tsum tseeb tsis paub lawm kom npe ne txiv los tub, cas ntog tag suab neeb tuaj txog rab teb los tsab ntuj no es xu dos tsis xu dag es ces mam mos nim nyiam los tub mus los twb tsis kag los mlom me siab yuav nyoog tsum tsia tsis tau paub kom lub npe mus los hu li cas ne txiv los tub. Niam es, txiv nom tub zaum no es ntsib tsum haj tseeb lawm ces cia muab kom tes los rau kuv tuaj es wb tham yus ywm txom me kev sib tshuaj mus los tsis pub dhuav ne txiv nom tub sim me neem no es dam deev zoo ua luaj no ces cia muab kom tes tib yus ywm los rau kuv nqa es zaum no wb tham tsum tseeb kev zom xeeb mus los nyob kom tag ne txiv nom tub os. Niam es, txiv nom tub cas leej niam los txiv tsis txawm yug ntxhais nkawm hab xwb es yuav yug tau ntxhais nkawm qas li yeeb ces nim ntshai teb rus rwg tsa los tub es seeb yus. Yog me ces nqa tub mus los tsis xa neeb ne txiv los tub sim me no no es ua nkaus qas yeej nyob es leej niam los txiv tsis txawm yug ces yuav ua nkaus qas yeej tes niam sib daub es ntshai rus rwg ib tsam los tub me ces nqa tub seeb yus yeej los tsis xav haub ces niam chim siab ua luaj no. Ntuj, twb tsis tau paub koj lub npe yuav ua cas deev thiab yuav ua cas haub na yog. Txawm yog li ntawd kuv thiaj ntshai ntshai ntag. Yog xyoo no niam ntxhais nyob ntuj txhoov kev deb ua lus es vim yog kom niam ua nkaus nrog kom niam thiab kom li txiv nyob sab niag ntuj li lawm los puag sab ub niam ntxhais roos niam teb no ua ncaus qab nrug nyob tsis tuaj los vim yog niam ntxhais yuav tuaj txug peb zos sawv ib zaug tuaj los es nyob nres peb tiam es ua cas txhia leej txhia tus niam ntxhais tau lwm txhis thiab nyob hais txhua lus luag cab kom ib tug txawm kwv chab li hais zoo suab kwv txhiaj niam ntxhais ces kom thiab kuv tuaj lwm ua lwm hais ua liam es yog kom swb kuv ces kom mas li yeej mus ua kuv nyab ib zaug ua peb pom niam es yog kuv tsis yeem no mas mus ua kom txiv rau kom cab li tsias yuav. Niam ntxhais ua nkaus xwb yam qab yeej nyob vim yog roos niam teb no ua ncaus qab nrug nyob tsis tuaj no niam ntxhais luag cab roos niam teb no txawm nto moo ua lus niam ntxhais kom thiaj li tuaj txug peb tiam hais ib zaug nrog peb sawv ua ke lawm peb sab niam ntxhais ua luag tsuas cab kom tuaj txog lwm txhua leej tais txhua pab es txiv tub es luag nim cab kom ib tug txawm hais kwv txhiaj tshaj li yuav cia zoo suab hais kwv chab niam ntxhais ua zaum no ntom tag tus txog tau tuaj kom tes txab ze ze ib zaug ntawd kom ib sab ntho kom npab es yog wb lwm hnub no xaus ib tsam tsaus ntuj Hmo yog koj tsis yeem ces koj mus ua kuv poj niam tuaj sab hauv qab ua kuv nyab, yog kuv tsis yeem ces niam ntxhais ua ib siab yeem nkag li tsiam rau koj cab ncaws lawv qab. Yam niam ntxhais ua nkauj ua nraug nyob, vim yog xyoo no ntau tag tus txog sib tuaj ua cas koj thiab kuv niam twb tsis tau paub npe cov rov noog xeem lawm yeej vim yog kuv ntsia koj ces ua zam ua ntxeev zoo thiaj li tus nrog koj lwm ib zaug kwv txhiaj koj hais lwm hais liam seb kuv swb los koj yuav yeem. Hmo niam ntxhais cia wb lwm yog koj swb kuv yeem ces cia tsaus ntuj zoo wb mus pw sib khawm mas ua lus ntxhi noog npe thiab noog xeem. Hmo niam ntxhais sim me neem no dam deev zoo ua luaj los vim yog nyob ntuj sib txoog es los kev deb ua luaj niam ntxhais ntau tag tus txog sib tuaj ces koj thiab kuv es txav zog tus rau nram tiam es wb mam li hais lwm hais liam seb koj yeem los kuv yuav swb niam ntxhais ib tsam tsaus ntuj yog kuv swb no wb mam mus koom pw kuv sib li koj tus ib daig pas puas vov ib daig pas rwb es kuv mam li ua lus ntxhi qhia niam lub niag xeem thiab lub npe tus hais mos mos rau wb ces zoo siab luaj no. Niam, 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 cas es kuv txiv nraug ceeb los es nim ua zam ua ntxeev hais rub nkaus los cab xeeb ceeb los ua cas ntshai ces yuav tais ne yuav, cas es kuv txiv nraug ceeb los es yuav ua zam los ua ntxeev hais nim hais 12 tshoom ces yuav hais koj es nkaus ceeb los es yuav muab lub ntses los lub hmo swb ces yuav mus nti nploos ne yuav. Niam, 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 cas zaum no es nim thawb pas 12 tsham es txiv txiv mus los 12 qhua es zaum no ces wb nim tsis yog yuav tso ib lub suab es zaum no es koj hais mos ces kuv hais tseeb nim zoo tas ntua suab nyuj twm nyob mus coj cuab es zaum no tsis tseeb koj hais ib lub suab es pas ntsha lus tau ces wb tso los 12 lub suab es seb leej twg yuav yeem los yuav tais, leej twg yuav qhua. Cas zaum no es kuv tsis tseeb koj es yuav tso niam los ho ib lub suab nqua es zaum no ces pas thawj lias los 12 qhua es zaum no es wb hais tsum tseeb lawm tus tiag ces wb tso pas mov mus los 12 lub suab es seb leej twg yuav yeem los yuav tais, zaum no ces mam li yuav muab koj thiab kuv mus los ua lub chaw qhuas ne yuav. Niam, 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 cas es zaum no es thawj pas nruab nti es txiv txiv los rau nruab rwb es hais tus tiag peb hnub niam peb hmo es seb leej twg yuav yeem los yuav swb ne yuav, cas es thawj pas ho nruab rwb es ntshe yuav txiv txiv mus tuaj rau nruab phais, zaum no ces wb hais peb hnub niam Los peb hmo es kom lub suab phem nim lub suab zoo tag es seb leej twg yuav yeem los yuav tais ne yuav. Niam, niam, niam. Cas zaum no es kuv yeem ces cia kuv los ua tus puav leej es kom has ntag ces cia kom ua tus hauv qab ne yuav. Cas es yog kom tais ces ntshe kom yuav yog mus los tus nyob hauv pais kuv yeem ces kuv ua tus puav leej es zaum no kuv yuav los ua ib tug txiv neej ne yuav. Niam, niam, niam. Cas es zaum no Yus, yus, cab rau. Ua tsaug na. Zaum no es yog kuv hais tsuas tseeb kom tib tsis tau ntxiv ces cia kom ua kuv txiv, yog hais tsuas hais tseeb kom tib tsis tau pam tshaj lub tau los kwv txhiaj ces cia kuv los ua koj poj niam tsuas hlub khwv koj tshuaj. Lam tias neeg thiab kom tau kom tus zoo hluas yus. Hais txawv suab mas. Xyoo no niam ntxhais kom niam yuav ua nkaus qab yeeb nyob vim yog xyoo no tag tus txog rau peb ntus. Mas yuav thov zam txim vim kuv tsis paub lub niag suab kwv chab kom niam ua nkaus nyob ntus. Ua rau puag Nyab Laj ntus nim txuam kuag neeg thiab kuag dab no peb nyob ntus. Lawv li peb los tsuas saib peb tsuas paub tes lus li pom tau qhia tseg tus yawm rawv kab niam ntxhais ua tes lus sib lus ya tus kuv tsis paub mloog kom hais ces zoo li thaum peb tes Hmoob tau plom nkawm txib taw kev tus los nrog txib cov kab kuv yeej raws tsis tau kom lwm lawv tsis tau qab os. Yam niam ntxhais sim me neeg no ntus tag tus txog sib ntuag rau room niam teb no niam ntxhais ua yeeb vim yog nyob deb ua lus lawm li no niam ntxhais ua cas vim kuv thiab kuv ntus tag tus txog tau sib lwm tso dam tso luag yuav thov zam txim ntawm kom vim yog es nim nyob rau puag Nyab Laj ces sim neej no ntus tag tus txog kuv yeej paub tsis tau tus lawm li nim lub niag suab kwv chab nim xub zus zaj tus 12 ces xyoo no leej tub ntshe yuav tsis paub txuag txuas kuag neeg xyaw kuag dab leej tub yeej mloog tus dhau tsis tau npe niam ntxhais ua cas peb cov nyob ntus tom qab puag Nplog teb tsuas paub li cov uas pom tau rhawv kab tus yawm qhia tseg sim neej no kom tus hais ces ua suab sib zus zaj dhau pem daws 12 txheem zoo li thaum uas peb tes laug tau plom tau tuag nkawm txib cov kab tshuab qeeg muab xa ntsum mus taw kev os. Yam ntxhais sim neej no es kom hais niam ib txuag kuas dab xyaw lus nees ntshe zaum no txib leej tub txhais tau ib qib los tshuav ib txheem ntshe kuv yuav ua tus tais kom yuav ua tus yeem os niam ntxhais sim me nees no vim yog ntaus tag tus txog rau peb room niam teb no xyoo no niam tau sib ntsib es kom thiab kuv thiaj li los tau sib dib niam ntxhais ua kom nthuav txus nthuav ci txawv tus ti ua txawv xu ti ua xu 12 txheem dhau 12 qib niam ntxhais yuav lwb ciam lwb tuag tus hais rau peb niam ntxhais kuv txhais tau ib txheem li tus tshuav ib qib zaum no tsis yeem ces ntshe yuav tau mus ua kom txib ua kom qhib tuav cov nyob diam zeb ces chim siab ua luaj no. Ces yuav laib nrog kuv mus lauj yom. Twb tsis paub koj cov lus yam tsis kawg tau mus ua koj txiv xwb. Ces kuv hais tsis yog leej txiv xwb as. Zaum no ib chim tseem rov qab tais tus Paj Xyoob tus niam hluas no thiab ces lawv lauj. Yog cas sib yim sib yam yuav yog koj es teb txawm los teb yuav nto nto es tawv txawm ces tawv yuav mus thawj qeem es zaum no es yog muaj pas thaj hais tsum tseeb kom txhais tsis tau ces cia muaj pas thaj ua txiv neej ne yuav hmo cas yog cas yog me tes txawm los tes nto nto es tawv txawm los tawv yuav nto nto es ntshe tes txawm tiag tes yuav mus nrhiav kab es zaum no ces kom txhais tsis tau lus mab twb tsis yog lus mab los nim lo lus dab es nim yog pas ntsha los kwv txhab es zaum no wb nim hais zoo ua luam no es kom wb nim yuav tso pas ntsha lus li tau peb hnub tuaj los peb hmo mus tuaj nyob tsis tag es zaum li no ces wb nim hais lawm tsum ho tseeb es yog kom txhais tsis tau ces cia kuv ua txiv neej es kom ua poj niam es txhob tu kom siab es kom lam mus ua siab ntuj ntev es ua li tsum tseeb puas chaw los nyob hauv qab ne yuav. Zaum no yuav tau tuaj sab qab lawm. Yog cas sib yim sib yam yuav yog koj es nim yog mus los hais no tub los tsis sib yim sib yam yuav yog koj es muaj pas thaj hais los sib yim sib yam yuav yog koj tsis xav txhais niam ceeb lam ua txog ua tus tais ces zaum no kuv yuav tau kom rau kuv hais ne yuav cas es sib yim sib yam yuav yog koj wb nim tso es pas ntsha lus li tau tag li no es kuv nim hais tsum tseeb es nim tso pas ntsha lus tau xwb los kom ua tus los tsis xav paub es kev zam xeeb mus los tsis nkha plawv ces zaum no cia kom rau kuv tawb ne yuav. Yog cas es yog lam los tau es ntshe kom lawv kuv qab ces zaum no es pom niam yuav muaj xim es rub lawv kom npab ne yuav. Cas zaum no es yuav tau kom ces kom lawv kuv qab mus los ib ncua kev zaum no ces kuv muaj xim los tuav lawv kom teb es tsum hlub los kwv kom txhais pas tawv ua hnub qub tawm ntshai. Tej twb tsis txawj hais tej txhais ntsis kuv cia pog pog. Yog tsis kho siab ces zoo nkaus kuv tsis txawj hais li ne. Ces koj hais kuv txhais xwb mas yom. Koj los yog txiv mas yom. Kuv sim tsis tau los koj hais ces kuv twb paub yog ntsiab ces kuv txhais xwb mas na. Tsis kam, thaum wb sib nyiam mas yog sib hlub wb twb tsis sib nyiam, kuv tsis hlub koj li mas no. Es koj tseem muab kuv rau txim pauj qhov nyuag kwv txhiaj ntag los. Zaum no ces yuav hais li cas los hais kawg kawg ho, no yuav tso los tso kiag hnub no mus. Kuv twb tsis tso koj sav, koj pheej chim tsi na los txhob muab kuv rau txim nyob rau kwv txhiaj kuv tuag li xwb os. Kev chim tag ib puas yam tsav koj yuav muab coj los nrau rau cov kwv txhiaj ces kuv ces ntog li xwb. Tsis hais txawv suab kuv khawm txhob ntshai na. Nws twb txaus txaus siab mus tuaj hauv qab rau koj. Yog li koj qhia lub suab rau kuv dua, kuv twb tsis txawj hais lwm lub ne los. Kav tsij hais, tsis hais ces hais nej yaim xwb las. Tsis kam. Tsis kuv hais zoo nkaus nyiam ces kuj xij xwb las yog. Kuv txhais kom tau yog ntsiab xwb na. Koj txhob nkhaus thiab. Thov tsis ua cas li, yam Paj Xyooj xwb. Na, koj seb nws pheej hais. Xyoo no niam ntxhais muaj nkaus ua nraug nyob yeej vim yuav ntaus tab tus txog rooj niam teb no luag cab kom niam txawm hais ntau yam lwm ntau lub suab niam ntxhais ua cas kom thiab kuv nim sib ntsib qab deev rau rooj niam teb no niam ntxhais ntshe yuav muab leej li tub coj los rau txim nyob tshaw chim ntawd kom thiab kuv li lub tswv yim mog es ua rau kuv niam teb tsis tau kom es txam txam muag ntsia ntsuj li ntsoov qab ntug ntsuab niam ntxhais sim me neem no vim yog kuv tsis txawm ntau lub suab tuag hais kom tas es cia tsaus ntuj lug kuv yeem mus tuam sab hauv qab mloog seb kom yuav ua zoo li cas os. Yog niam ntxhais sim neem no es ua cas kom thiab kuv nim ntaus tab tus txog sib ntsib li nrheeb rau rooj niam teb no vim yog luag cab niam ntxhais ntshe yuav txawm ntau lub suab li nyob lwm ntau txheem niam ntxhais kom twb hais swb ntau tus yeem ntau leej mog es txiv tub nws tsis txawm ntau lub suab tuag hais ntau txheem es leej li tub no hnov tes lub tuag nyob tsis txhua es txiv tub teb tsis raws kom yuav muab rau txim nyob tshaw chim raws tswv yim es niam ntxhais cia tsaus ntuj lug kuv yeem mus tuam sab hauv qab mloog seb kom ua khwv puas zoo li peb txiv nees. No yeej yog txiv tub nyob rooj niam teb no vim yus yeej tsis tau hnov ntau lub suab tuag paub ntau yam niam ntxhais sim neem no kom ntaus tab tus txog kom niam hais sib lus zaj zoo tas li ntua ua cas pom mab yawm li suab rab qees lab qees luaj nrov deeg lus dawb tus ntiv nplaim ras niam ntxhais ntaus tab txog rooj niam teb no es wb tau sib ntsib tuaj sib lwm txuv tiam los vim yog kuv tsis txawm ntau fab es txiv tub yuav lwm tsis yeem ces tsaus ntuj lug mas yeem mus tuam sab hauv rau kom puas pw rau saum txam es sim me neem no seb niam ntxhais puas txawm nthawv ntau yam. Niam ntxhais ntaus tab tus txog rooj teb no es txiv tub tsis yeem niam ntxhais kom nim hais sib lus zaj zoo tas ntua pom mab yawm suab nim mus tshuab tas tau rab qees lab qees ua nim nrov deeg lus dawb tus lawv rab niag qees suab nim ntxhais. Koj pheej mus yawg rau luag, luag twb tsis txhawj li ntag. Ntxhais, cia ib tsam tsaus ntuj txib. Niam ntxhais, kuv mam mus yeem ua kom txib li tus, cia rau kom puag txiv tub mam ua siab mus tuam sab hauv mloog seb niam ntxhais txawm Puag puag yuav txhua ces chim siab ua luaj li xaus xij yem teb lub tsis ntseeg niam. Ntxhais tswv yim ces nyam tso los sib lwm yuav sib txheem kom tsis swb kuv yeej tsis yeem ho yog yuav lwm tuaj. Li ntau lub suab coj los sawv cev ntawm peb lub feem ces ntshe kuv tsis txawm ntau yam yeej yuav swb cia kom ua tus yeem yuav. Hais tas ces tsis yuav. Noog na yog li na. Koj txhob hais tej yam xuaj tiag. Koj ntag. Kuv tsis hais lawm. Kuv twb tsis hais qhov theb theb ne, kuv hais qhov, kuv hais qhov txhuam xwb, qhov raug. Ua cas xyoob nrog cas ntsig cuab cas ntsig lawm tsoom nrog ntsig nrog ua ntsig nrog nim nyob rau lawm tuam sib qeeb ntais ne luag los tub cas zaum no luag los tub nim muab ua pam ntshav lus tau hais los nim hais raws lus dig lawm cov lus npuab kom Hmoob muaj txiag. Liag li kuv tais na luag los tub nim cas ntsig cuab cas ntsig lawm tsoom nrog ntsig nrog ntsig cuab tag qab los leej nyob mus puas leej es luag los tub nim muab ua pam ntshav lus lawm li tau hais nim hais niam lus dig lawm cov lus npuab kom luag los tub yeem na luag los tub. Ho ua cas xyoob nrog cas txom txhua lawm txawm rau txhua ntsig cuab txawm qab los leej lawm los rub nruab tiag na luag los tub nim cas kom nim hais tsum tseeb npaum li ntawm kom ces zaum no kom yog txiv neej los ua zoo nim pw hauv qab tsis txhob sawv khiav na luag los tub nim cas nram dej zoo ntawm luag no ntsig cuab ces tus me pam tag niag lawm tuam txiv tawv ncwb ces nim tag qab zos zoo lawm tuam. Ho rau nram hauv luag los tub nim cas nram dej zoo lawm luag no kom nim hais tsum tseeb lawm tus hais tias kom tsis txhob yuav ntshai mus lawm tuam sawv khiav tas yuav tseg kuv niam los ntxhais yog ces tsis yeej yuav mus khawm pam na luag los tub. Ho ua cas xyoob nrog ntus ne luag los tub nim cas hais tsum tseeb nyob mus hais lawm muam es zaum no es kom hais npaum li lawm kom es ib ntsis Hmoob niam los ntxhais hais me lus phem ces kom tsis txhob lawm quas na luag los tub nim cas zaum no es wb nim hais lawm tsum tseeb nim tso kev ntawm nkaus los kev nrau es pam ntshav lus li tau es lawm tuam yuav sib nqos es ib ntsis kom tsis txhob ua ntses muag es nruj doog lawm tes niam sib ncab mus lawm tuam nyob yuav nrog ces niam chim siab ua lawm luag no. Tus thaj tseeb thaj tseeb yus ntxhais nkauj Hmoob, vim nws nim tsis txhais lawm Hmoob ntxhais nkauj xwb es tes lus deb lawm los nrog lus aub los yeej vim yog nws nim ua pam ntshav lus li tau li los. Nyob lwm txhua yam hais txhua rau es ua Hmoob lawm li luag leej tub los txhais tsis tau rau ib zes tsoom Hmoob es sawv daws kom luag tau pom thiab tau paub, nim txhais lawm txhim muab hais txhua sis nres tus rov sis laub los kom tseem yuav nrov tiag, nim yog muab li ua qhov deb lawm los rau qhov aub. Ntuj tag tseeb tag tseeb yus ntxhais pom Hmoob yus ntxhais pom Hmoob es, vim nws niam nyob deb ua lawm luag es Hmoob lawm luag leej tub, nim tsis nrog lawm kom hais los yeej vim yog ntxhais nkaus Hmoob es nws nim yuav muab lwm kom txhim es lawm los hais kom txhua es luag leej tub nim tsis txhais los tsam li es cov laus thiab ib zes tsoom ntxhais lawm tub luag nraug los luag yuav thim kub tais poob ntsej muag es luag leej tub thiaj li tau muab txhais kom tag lawm los piav kom txhua los nim ntxhais lawm pom Hmoob has tseem yuav seeb lawm yus sib li yeej tias nim yog Hmoob lawm luag leej li tub siab tsis zoo nim li qhov deb lawm los hais qhov npua sai Hmoob os. Ntuj tag tseeb tag tseeb yus ntxhais pom Hmoob yus ntxhais pom Hmoob es, vim nws niam nyob deb ua lawm luag li no es yeej vim nws ntaus tag lawm tus txog peb rooj nyiaj teb no es luag leej tub yeej tsis tau paub txog kom tes niam lus es yuav tsis tau hnov dua ib zaug lawm hais li kom lub niag suab vim yog es Hmoob ntxhais nkaus xwb tsav lawm ncaum los hais ces kuv yeej nres tsis yeej es tsam tau ua kom tus tshawm chim ua yeeb ncuab nim tsav ncaum los lwm nrog kom los kuv tsis txawm ces nim hais sis lus zaj daig lus le zoo tas ntua niag maum npua nyob mus com cuab es ntshe kuv nim paub txog kom cov ntsiab lus los nim hais sis tsis raws li kom lub niag suab ntuj yuav ntxhais pom Hmoob es nim khib kub lawm li tshaj plaws los yeej vim yus leej niam es leej li txiv lawv tsis qhia ntau yam lus yuav piav ntau yam suab os. Ntuj tag tseeb tag tseeb ntxhais pom Hmoob es yeej vim yog es niam ntaus tag lawm li yeej tus txog rab niag teb lawm li rooj ntuj no es Hmoob ntxhais pom Hmoob nim ncaum li nyob los hais zoo lawm los yeej vim niam tsis lwm nrog kom los ntshai tus rwg tsam kom li yuav hais phem thiab khib khib rau yus es nim tsa ncaum los nrog Hmoob lawm ntxhais nkaus xwb lwm rau rooj teb li sawv rau luag ntug los yeej vim nws niam yees lawm puav leej lwm swb txhua tus es Hmoob lawm luag leej tub thiaj li tuaj sawv feem xyuam nrog kom hais los yeej vim niam yoog tsis tau kom lub niag suab es yuav siv lawm yus sib es qab zaj los tsis raws li kom lus es zoo tas ntua li niag maum npua com ib rab niag cuab khiav tsis tau mus es Hmoob ntxhais nkaus xwb yeej vim yog nim tsis hais los yuav khib tshaj lawm li plaws yeej vim yus leej niam es thiab leej li txiv nim tsis yuav piav los qhia ntau lub suab es kuv thiaj li txawm kawm tsis txhua cov lus ces nim chim lub lam xeeb los ntuj no. Nag ntuj tuaj puag roob nyuj tuaj haj yam txawv li hos. Tab sis cov yawg yawg no twb tsis tau txawj ne. Koj txhob cov yawg na, kuv tsis txawj cov yawg, cov ntawd kuv yeej swb li. Li ntawd kuv thiaj tias li ntawd ces kom hais nqis nqis rau qhov zoo. Hais mus kom kuv tais kiag kuv mus ua kiag koj tus txiv xwb mas. Wb hais cov uas sib chib kom uas Kuv tais koj ces kuv ua koj tus txiv los kav liam. Koj yuav ib tsam yus nco yus tus poj niam pem no. Tab tseem tias nws thiaj tsis kam hais lawm lub suab, hais lawm lub suab los vim tsis tau hnia koj no na. Tab tseem tias mus tuaj hauv los kuv yeej tsis chim vim rau qhov kuv niam thiab kuv txiv lawv cov tsis piav ntau yam suab thiab tsis qhia ntau yam lus ces thiaj tsis yeej yom. Txhob dai ntag. Kuv yeej tsis chim li os. Ho yus, yus cas tus nus suab ntshe tes txawj ntshe tes yuav mus zaum rau pom mas yawg suab lub mus rau nto zaum no nkauj seeb txog tsis txog tias tus nus ntshe yuav chim txog niag kis nrog tus nus teeb ntshe teb txawm teb nto nto tawb txawm tawb nto nto ntshe yuav ntawm tus zos puas mas yawg suab ho ib pog nthav tus nus teeb nim hais qab zos tias muab nkauj seeb nim muab lus mas lus ha da hais qab zos zem tus nus teeb tsis paub yus, yus cas ntuj tsis ntuj los tso no ho tib tsis los tib tso ntsis tsis yog muab txom me kis chaw los kis chim yuav no hais tso pam ntsha lus li tau nyob mus thom nco es ntuj tsis ces ntuj mus tso no es tib tsis es tib mus tso ntsis tsis yog muab lus es pam ntsha lus li tau hais es ua lub niag chaw nyob mus tuaj los cov cua es twb yog wb muab ua pam ntsha lus li tau hais es sib yog qub yeej pom tau ua ib ye tus nus teeb tsis txhob muab ua lub niag chaw nyob mus thom chim yus, yus cas tus nus teeb yog ib leeg tus txawm ntag mas tso tso lus leej los sib tau cia cov los tus nus teeb ua tus cov es muab nkauj seeb yeej tsis txeeb ua tus tuaj nyob saum toj ne tus nus teeb, tus nus teeb zaum no es kuv nim yog los ib leeg ntxhais tsis yog tias dam tau es kuv yuav txeeb tuaj los saum toj es no los yog kuv li cia tawm qab tso nus es kom tib tug tag es zaum no es dam tau los kuv yog ib leeg kho ntxhais ces cia nkauj seeb mas ua siab ntuj nti tuaj ya hauv qab yus, yus ho yus, yus cas yog tsis yog muab ua pam ntsha lus li tau es yuav hais ho koj yog nyob koj tes twb yog wb muab ua pam ntsha lus li tau hais los sib txhais ne cas twb tsis yog ho wb muab ua pam ntsha lus li tau hais ntshe yuav hais koj pheej es nim yog wb yuav hais nyob mus koj yeej es nim yog es wb tso pam ntsha lus li tau hais tso wb lub mus zoo neeg es zoo lam tsis zoo xeeb es wb tsis txhob ua pam ntsha lus tau hais ua cov cuab ib tsam ib tug tuaj tshuab Ho ib tug yuav tuag yeej yus vais. Ntuj thaj tseeb thaj tseeb yuav ntxhais nkauj Hmoob, vim xyoo no nim ntaus tab tus sib ntsib.